But this day, bye-bye to the past days. To this day, bye-bye to the polelo. Babang basano bolela, babang basano bupilo. It's your time, I got good news. It's summertime, you're welcome. Okay, what was some? The bad when I was a Solomon, Ralamachiana Sanano and Nagato Chela Gala. Olomagago Nago Chelewala, or no Rana Selo Uhumu Lemun, Uswabe. Silo seven. Cheleta, no Pello Zunelo, no one, Larano, Chello, no hat, or Petanga long and Sava. Oh, Chello, Agamo, Cupelo, Agamoangala, Agamo Diadim, Agamo, Baba Toya. Otomor butoro inana basori oberege orinaru kwala butoro chelle wala rugati something iri tsoringa mo merabe nyare ene ga mo cheltere zola wima re bereke la wima ka mo ga re ditututu during the day aba bona shibo ba tsatena ba setile matatantsa aba bona re price welo je wa motho re ga ba phaphathela matsole fishene ya bona ba chabura logishiwa mana ba ra logishe na slonge kwatile Omo bethe di pepper spray ka monyama ka mo asare ke liwala le skar shashale no nyaka le nching spray se o mongwe le re fatha matho ena ka moghomo sandirlo logisha wena mona ntshalo tselo di bofe mo dinokeng na ke ta di kgwatishetsa ka di bofishetsa ka di bya ka fasa something or di gona balela wa bona wena di popa ka ro le betse mission mona ka ba ka la liwala wena o rata liwala mana mkhotsi aka man waban banna ngoli njele mplane ban waban na pena bana ke thakane na waban di juicy let's go india so ba fitu chelan something ke na nga sone di juicy tše ke gape di juicy nyana tše apa lo tša seselo ba fitu ban ba fitu ba patame bana ka juicy na ke no di juicy nna ke no di juicy apa na sena type ona di juicy le metepa lena ke no nwanyana shetse ke no re ka re ke go mile mogolo ai o gana ka tšhelete le kgobolo tša bontšha tšhelete wena na o tshwere bokae na iwo go roreng mon welo tima nna something nyana no shanna di juice o tshwere tsaka ka mkhu le sa o patame man mo re phela le batho bo se bo zaka we bona ka wena o slonyana thuzi we menyana cheers muwe o ba go ile me mask mo mthare ba tsere di bese ba patetse ba re bone mi sha taxi so ba ta maga tša go re thobela ba re tseba ba re dumeditše makarapa sheo re ke dule fase mona e ta moki o buanga choose e ta keno monna ke mabalabala ta mo tere dule mo tsolo thonga tša ga di febetse o mowe ga o gana le nna wa go tshwanela ba phela ba ditlo ga re ba rata batho ba phela ba ditlo ga re ba shapollo tša bana di bala stop stilo se ke ta keno to dule sona mpintšaka wena o moyeng choose ya ka swantse o dule fresh e ta keno ta dule mo so la tetso no go shimfana you make mama proud hey bothata tšhibo ba re ke dipopae mona wa tseba forget knife o kgopela bjela ka mo o ja 7 colors ka kwa wa ngatlhamogobe ka mo o shaba ka kwa mojanana rena ke to o thuša wa ja wa nwa ka fetša ka go kgapha gae what about nna go thakantsha ka ma batho ba o tshwana le wena ke di-james dipopae o jekese o esolo mfane o tsele mading le ba bekile o pakolola wena e re rekile dikoko wena o thathamololang dipolastiki tša rena le ngwana le o mo jela thuze o mo feditse mmethile o mo ntšhitše dithuba ba le di-blue eye aowa wena o ta o shapa wena ka mo a fiša nyaka light and defend le di-aircon is too much ke thakathakane bechamjonsina wena le redilao le le rengelao ke bophofolo lo tše o di diang o binauang ka mokgwanano o thuntšhe le rolo re fatha ka marola wena go nkga sese di fela mo di bisi di a tšhentšhana di adimana di tothwa di bina mo ka re a dinamenaa ba re kukela boima ba re kukela mathata di nana ra re di bone bona nna ke ne mata ka re ke patetse insurance le šomiša monagano le phatša ka moka mo di a kokotsa ka mothong ka re ke weekend ke re cheers to botha tswa mapae ba phaphathele mmatsogo mpisi mo nageng le tshwarešeng ka marato le khisane le tshwelaneng ka mare le jelaneng diphiri e le wena tata re lebogile 67 minutes ya
o bonyalana re a leboga banna le re entertainile ba bye wena bona no re ke o crasha a leboga go ntshidula madi sekolo salutu thu batho ba rata o phosetse dinepe ya pela tshwanela ka bogole bo ba lena ga nna nkgaeng ma popcorn a so mo wena o bezo o tomoletse dilo tsa sonya ka matla banna wa banna ape ka mogo banna pala se tampalela banna le fodisha nna mogo ba le ga di juice go le lebelle ba imela ka makase na rena di juice ya nkuwa man ka spedishane so banna muso so ntse reno kgaola bogare ai fok wena man mpolesha monana man le ntse be botse lena ke setulo ntwe na re dula ka dikhuru a se le rutele na man na ro rapetse le wena o sa re tshwantshwaletse tse ka moka re blame wena botse bona wena enga o tshware ke ta o phuthuma ene enga o phuthuma o to nrapela wa nyatsa wena o nyaditse e re go zipele le ta kwana wenena le kwana ka uala man ani wela bona o betshitse ba mojele a se a nyemi na ke nne ke so na ke inga mo ra juice ke re nintlo ke ntse ka mogare ba go ba bana wele to rone shamalele ntu we ya nyela o ka no wela bo ka ka o letse ya re tshentshane tse juice she o mphe wela bowe le re dilawa o nkushishi wena yana kwa le bona o tshwana le bona ngo le bona ngo rudia mara alfase bani sometimes o ta ke thola re wa o phela mo batho ba phelang ona petela ke di blundering ban just 67 minutes fela le di pinkana chi ga se khone le lollo tsana tse mo le khwele street a suwa wa thata re ke tsabe re ke pasa tafule yes o shochora bo sete kwa toilet ke di boditse ka re le baletse o ta re boletse dithinana wena ntwe bile ya available ba ja di salad ba ja di beetroot le di pumpkin ke meputso gona nuwe ya wena ga tla ntwe ka lapene stampa ntwe crasha ntwe ka nthole khura man ale thokomele lena kulenyane ntwe tswela ka nta man go ke tae lebeleleng ka di lebeletse e re ka thakana go le nngwe ta tswela ka nta le go sasa ona tswana ka se ba selo masepa okay yada thusi re ke eta ke a bua khone stulo seo sa lo thokometse mpiaka sharp ke a bua